K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ani taak'ehoq jun tzek'aq aha' cheruk' xb'aan naq laa'ex leekriist, relik chi yaal ninye eere naq ink'a' taakanaaq chi maak'a' ta xq'ajkamunkil. Ani taaluktesinq xch'ool junaq reheb' li kok' a'in li neke'paab'ank, jwal us raj cho'q re naq te'xk'e chi xkux junaq xpekul li ke'leb' li neke'xsurisi eb' li b'uur ut te'xkut sa' palaw. Ut wi laawuq' nak'ehok aawe chi maakob'k, yo'k. Us cho'q aawe naq tat-ok sa' li yu'am chi ch'otol laawuq' chiru naq tatxik sa' xb'alb'a, sa' li xam li ink'a' nachupk, chi wanq xkab'ichal laawuq'. Ut wi laawoq nak'amok aawe chi maakob'k, yo'k. Us cho'q aawe naq tat-ok sa' li yu'am chi ch'otol laawoq chiru naq tatkute'q sa' xb'alb'a chi wanq xkab'ichal laawoq. Ut wi sa' laawu nak'ehok aawe chi maakob'k, isi. Us cho'q aawe naq tat-ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos chi junaq xsa' laawu chiru naq tatkute'q sa' xb'alb'a chi wanq xkab'ichal xsa' laawu. Aran li xmotzo'il ink'a' nakamk ut li xam li ink'a' nachupk, xb'aan naq chixjunileb' te'atz'amiiq rik'in xam. Chaab'il li atz'am, ab'an wi li atz'am taasachq xsahil, k'a' chik ru taa'atz'amiiq wi'? Chiwanq eeratz'amil ut wanqex sa' tuqtuukil usilal cherib'il eerib'. Raatin li Qaawa'.